Maulana saos kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah la quwwata illa billah. Bismillahi ma sya Allah la quwwata illa billah. Bismillahi ma sya Allah la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام بسنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام بسنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام بسنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكف شر الظالمين اكف شر الظالمين يا قوي يا متين اكف شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم
يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم وجد وعظم رضي الله تعالى عن آله المطهرين وأصحاب المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنه فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لسيدنا الفقيه المقدم المحل بن علي وعلي وصولي وفول صغير وكبير ذكر وأنثى أينما كانوا مشارق الأرض إلى مغاربها إن الله تعالى الكريم يعطي مشاعرهم وينور ضريحهم يعني درجتهم علينا يا الله وعن المسلمين من بركتهم وأنوار مصالح ولومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا عبد القادر الجيلاني وسيدنا أحمد البداوي وسيدنا أحمد الرفاعي وسيدنا إبراهيم الدسوقي وسيدنا إبراهيم البيجوري وسيدنا أبي الحسن الشعبيني وللإمام الشافعي وللإمام الحنفي وللإمام مالك المدني وللإمام أحمد الحنبلي ولعبد شيخنا محمد خالد البنكلاني وشيخنا شمس العارفين وشيخنا أسعد وشيخنا أحمد فوائد أسد رضي الله عنهم وعن سادة السبات المحققين والعلماء العاملين ولمة المجتهدين إن الله تعالى يحمينا بحمايتهم ويمدنا بمددهم وينفعنا ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لصاحب رب سيدنا الشريف الحبيب عبد الله بن علي الحمد وعلوي ووصوله وفور صغيرا كبيرا ذكرا وأنثى أينما كانوا مشارق الأرض ومغاربها إن الله تعالى قد سراهم في الجنة ويعلي درجاتهم علينا يا الله وعلى المسلمين ببركاتهم وانوارهم واسرارهم ولومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لنا ولكم حاضرون والدين ووالديكم وولدين وأولادكم وأهلين وأهليكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إن الله تعالى يغفر لنا ولهم ويرحمنا ويرحمهم ويرزقنا وإياكم علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا في الدين والدنيا والآخرة. إن الله تعالى يفتح لنا ولكم أبواب الخيرات ويسر تعالى لنا ولكم أمور الدنيا والآخرة ويكتب لنا ولهم بحسن الخاتمة وبجسدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجدنا عبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا يا الله نسألك بحق الفاتحة المعظمة المتان والقرآن العظيم
أن تفتح لنا يا الله بكل خير، وأن تجعلنا يا الله من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومحنة وبئس وضير، إنك ولكل خير وبكل شيء يا أرحم الراحمين يا رحمنا. اللهم اغفر لنا يا الله وارحمنا يا الله، ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى، ولكل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم اصلح لنا شأننا كله، اللهم زدنا ولا تنقصنا يا الله، وأكرمنا ولا تهنا يا الله، ويسر لنا ولا تعسر علينا يا الله، وارضنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة بسلام الآمنين يا أرحم الراحمين ارحمنا. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا وقل لنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب بلغه الوسيلة. اللهم صل على محمد يا رب وآتيه الفضيلة. اللهم صل على محمد يا رب خصه بالفضيلة. اللهم صل على محمد يا رب وارض عن الصحابة. اللهم صل على محمد يا رب وارض عن السنن. اللهم صل على محمد يا رب وارض عن المشايخ. اللهم صل على محمد يا رب فارحم والدينا. اللهم صل على محمد يا رب وارحمنا جميعا. اللهم صل على محمد يا رب وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد يا رب واغفر لكل مذنب. اللهم صل على محمد يا رب لا تقطع رجانا. اللهم صل على محمد يا رب يا سميع دعانا. اللهم صل على محمد يا رب بلغنا نزور. اللهم صل على محمد يا رب توشانا بنوره. اللهم صل على محمد يا رب حفظانك وأمانك. اللهم صل على محمد يا رب واسكننا جنانك. اللهم صل على محمد يا رب آجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد يا رب وارزقنا الشهادة. اللهم صل على محمد يا رب هطنا بالسعادة. اللهم صل على محمد يا رب واصلح كل مصلح. اللهم صل على محمد يا رب واكفي كل مؤذي. اللهم صل على محمد يا رب نختم بالمشفع. اللهم صل على محمد يا رب صل
عليه وسلم يا لطيف لم تزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم تزل يا لطيف لم تزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين إلهي تمم النعمة علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا أذقنا برد عفوك والعوافي وهون كل مطلوب علينا فإنا لا نعول في مهم ألم بنا ولا ما قد لقينا على أحد ولا سبب ولكن إذا ضاقت وكنت لها قمينا وصل على رسولك كل حين محمد النبي الزاكي الآمين كذا آل وأصحاب كرام ومن والاهم والتابعين صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البرية حبيب يغار البدر من حسن وجهه تحيرت الأفكار في وصف معناه حبيب تجلى للقلوب مخاطبا فطابوا به شكرا وفي حسنه تاه ملح حوى كل القلوب لحسنه فرحت وراح القلب من بعد إسراه رددت به مولا على كل حالة فكل بعيد الدار دعني وإياه يواسيني طورا وطورا يسدني وهاء نار بالذي هو يهواه فلولاه ضرب الهوالي متيم ولا استعبب طرف المداميع لولاه ولولاه هدى طول حديث ولا استنشق العشق يوما حزمه صلاة وتسليم على خير مرسل محمد الداعي إلى سبل أهله. وبأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. الحمد لله رب العالمين على كل حال ونعمة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في قرآنه الكريم:
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan kajian tafsir Yasin dari kitab Tafsir Yasin karangan Imam Hamam Mizadah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Yang dimana kita telah sampai kepada pembahasan ayat al-yawma, pada hari itu, nakhtimu menutup siapa kami Allah ala afwahihim atas mulut-mulut mereka orang-orang kafir, wa tukallimuna dan akan berbicara kepada kami aydihim apa tangan-tangan mereka orang kafir, wa tashhadu dan akan bersaksi arjuluhum apa kaki-kaki mereka bima kanu yaksibun dengan apa-apa yang telah mereka lakukan selama di dunia. Jadi keadaan itu ayat maksud empon berdemasa sekadimah masa itu nanti Allah akan menutup mulut kita, mulut dari orang-orang kafir ya. Dan yang akan berbicara adalah tangan-tangan mereka dan kaki-kaki mereka atas apa yang mereka perbuat selama hidup di dunia. Dalam hal keadaan itu Al-Imam Hamam Mizadah menafsirkan fatakul yadu ya Rabbi bi masaha wazarul asnan. Fatakulu maka berkata al-yadu apa tangan, ya Rabbi wahai Tuhan, bi denganku masaha memegang atau jangkolang ini mengelus-elus atau memuliakan siapa orang kafir, wazarul asnani kepada muka atau bentuk dari patung-patung. Jadi maksud epon tangan orang-orang kafir, orang-orang yang sedang nyebut ke Allah akan berbicara kelak. Pun apa pembicaraan atau bicaranya mereka? Pun apa? Tangan akan berbicara. Ya Gusteh, saungkulah orang kafir karinto menggunakan abdinah kaangkui ngangkungaki adat selain ajunan jika itu ngangkungaki dekah patung-patung. Watakul arrijil dan berkata apa kaki bi qamah ilal asnam denganku orang kafir ini qamah menegakkan atau melaksanakan atau menyembah ilal asnami kepada patung-patung. Juga Soko kali itu akan berbicara kelak di hadapan Allah bahwasanya seorang orang kafir itu digunakan untuk menegakkan beribadah kepada selain Allah. Dalam hal itu dekat patung-patung. Wa yaqulu ar-rasul dan berkata ar-rasul apa kepala, ya Rabbi wahai Tuhan bi denganku sajadah sujud siapa orang kafir lil asnami ya, kepada patung-patung. Juga sekali toh share atau bercetak dari orang kafir ini nanti akan bersaksi di hadapan Allah, wahai Tuhanku ya, aku ini digunakan untuk menyembah bersujud kepada selain Engkau, yaitu bersujud kepada patung-patung. Falamma tammat al-hujjatu alaihim, falamma tammat maka ketika sudah selesai al-hujjatu apa hujjah alaihim atas mereka, atau hujjah itu bermakna bukti-bukti persaksian dari pun apa? Dari jasadiyah dirinya sebagai manusia. Jadi saya hanya mengkopeng nanti akan bersaksi di hadapan Allah, mata akan bersaksi di hadapan Allah, akal fikiran kalau itu akan bersaksi di hadapan Allah, akan berbicara tanpa ada yang tertutup-tutupi. Mereka semua akan menjadi saksi ya. Menjadi saksi ketika orang yang tak itunya tak nyebut ke Allah, maka persaksiannya akan jelas
juga dalam hal keadaan itu menabi pada orang nyempur ke Allah. Artinya pun muslim tapi dia tak melaksanakan perintah dan tak menjauhi larangannya. Karena itu disebut fasik. Juga berlaku. Tanganlah EKB bergerak untuk memuliakan siapa itu. Ponapa kesek nyare orang-orang tahan orang-orang semulja ya Allah. Ponapa kesek nekuk silai. Pikiran abu akan itu digunakan untuk memikirkan sesuatu yang berkaitan diri kita kepada Allah. Ponapa keakui malah memperjauhkan diri kita dari Allah. Ya, jadi walaupun ini taklifnya untuk orang kafir, tapi juga berlaku kepada kita. Na'udzubillah, maka kita tidak termasuk orang muslim fasik. Perserah orang-orang agama Islam akan tapi tak pernah mengindahkan perintah-perintahnya, malah juga senang melaksanakan larangannya. Na'udzubillah. Mereka kan semuanya kan dipertanggungjawabkan dan akan berbicara di hadapan Allah kelak. Na'udzubillah. Kemudian setelah seterusnya jasadiyah keadaan itu bersaksi di hadapan Allah tentang yang dikerjakan kita selama itunya, amarah memerintahkan Allah Ta'ala, siapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, az-zabaniyah kepada malaikat zabaniyah, an atrahuhu agar supaya melemparkan siapa para malaikat hum kepada mereka orang-orang kafir fi jahannam ke dalam neraka jahannam. Fatatuna maka lalu dengan segera melemparkan ya, siapa az-zabaniyah itu siapa malaikat zabaniyah minhum dari mereka orang-orang kafir bi sur'atin 10,000 'ashib ya, kepada 10.000 dari orang-orang yang bermaksiat kepada Allah. Jadi bunyi kentong seto kan. Ketika pun nanti ya Allah orang-orang kafir itu sekali pencerapan di malaikat zabaniyah langsung ngeltok 10.000 orang dekat neraka jahanam. Na'udzubillah. Fata'khudhu an-naru ba'dahum ila rukbatihi, maka akan membakar ya kepada sebagian mereka sampai kepada lututnya ya. Jadi tak uber. Jadi apa yang neraka kali itu kenapa ngakan dekat orang kali itu atau ngoper dekat orang kali itu sampai dekat lutut. Jadi dari soko sampai lutut terbakar. Kemudian juga wa ba'dhum ila awsatihi, dan juga di antara orang kafir yang Allah ya, yang malaikat oleh perintah Allah ya dimasukkan ke dalam neraka, kan itu nanti juga akan terbakar sampai pertengahan dari jasad atau badannya ya, bahkan wa ba'dhum ila khuluqihi, juga sampai leher, bencukan bahkan wa ba'dhum yughraqu fiha, bahkan setujunya tenggelam di lautan api. Jadi pada sebagian, pada pertengahan, pada setujunya tubuhnya maka akan dimakan oleh apoy neraka ya. Kemudian tsumma takunu an-naru 'alaihim kal qubbah, maka ada apa neraka alaihim atas mereka orang kafir kal qubbah, seperti kubah. Fama yabki mawfadun takhruju minhu anfusuhum, maka tak akan ada sisa celah yang dimana celah itu dapat dilewati oleh nafas-nafas mereka. Artinya tak bisa bernafas lagi, terpeke, tak nyam ya. Jadi api neraka kalian itu semua badan orang-orang kafir akan masuk bagaikan kubah. Jadi semua celah untuk bernafas. Bisa dibayangkan ya, menabi nang itunya kaitannya dengan oksigen. Menabi pas di dalam ruangan ya dan terbakar, jangankan apinya, asapnya saja bisa menghilangkannya apa kan itu. Lalu Nabi neraka apa ya kan itu. Na'udzubillah. Kemudian kama sebagaimana diriwayatkan an Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang datangnya dari Rasul bahwasanya beliau bersabda ya, yu'ti, berarti yu'ta bi rajulin min ahlin nar,
didatangkan nanti ya, satu laki-laki dari ahli neraka ya, qadi jami'u umrihi fil 'aishi ya, mereka semua menghabiskan umurnya di dalam kehidupan yang bersenang-senang, yakni annahu mutana'amun fid dunya wa kana umruhu fi rahatil 'aishi wa sururihi ya. Jadi ada orang laki bagi itu bulan Kanjeng Nabi yang dimana orang laki itu ahli neraka. Apa yang menyebabkan dia masuk neraka? Karena ketika di dunia dia hidupnya serba mewah, serba senang. Jadi nang itunya pun ini nang senang meron. Ya, lupa dekat perintah-perintah Allah, senang malah melakukan dekat situ aja atau larangan-larangan Allah. Jadi ada satu orang laki-laki galentok yang hidupnya seperti itu selama di dunia ya. Kemudian faitrahunahu marratan wahida, maka lalu membuang ya siapa para malaikat kepada orang laki-laki tersebut marratan wahida, satu kali finnar, ke dalam neraka. Jadi orang laki kan itu masuk dekat neraka ya, cebur ya, dicemplungkan. Summa yakhrujuna, kemudian keluar boleh. Jadi sebuah ke neraka celupaki pas keluar boleh. Wa yaquluna lahu, dan berkata siapa malaikat sebagai lahu kepada laki-laki tersebut, hal ra'aita fid dunya rahatal 'aish ya, ditanyakan apakah kamu di dunia itu hidup senang, menemukan kamu hal ra'aita fid dunya rahatal 'aish, kehidupan yang sangat bahagia, yang sangat senang ya, rahatal 'aish, kegembiraan dalam hidup. Berarti neng seneng abe odi arsaki nyaman odi ben ya, fayaqulu ya, maka lalu kata siapa orang lelaki tersebut, wallahi ma ra'aitu fid dunya rahata 'aishin aslan, aku tidak ingat sama sekali kesenangan yang aku lakukan di dunia itu ya, aslan, asalnya. Seungguna berarti kesenangan dunia itu kesenangan yang semu sementara dan menipu. Kenapa? Karena ketika dicelupkan ke neraka yang gak boleh tanda ya, tidak senang ngalam bersa ya, nasikul dzalika bidukuliha marratan wahidah. Jadi ahli neraka orang laki kalian itu peluk pesanan Allah dengan kenikmatan, kesenangan yang dia telah alami di dunia ya. Kemudian di dunia maksudnya pun lagi pun apa? Kebenaran sekali na'udzubillah. Mungkin di antara kita alhamdulillah kita Allah jaga, tapi kadang ya, kita tak luput dari dosa. Ketika kita melakukan dosa kan seakan-akan senang. Contohnya pun na'udzubillah, berzina itu senang. Senang apanya kasih? Seandainya berzina senang pun punten, enak pun punten, nyaman pun punten, kan nyaman kan itu? Nyaman. Lah, ketika kita bilang nyaman gitu, itu berapa jam, berapa hari, berapa bulan? Insya Allah tak lupa sedetik ya. Menabi kita jujur ke leban atas yang paling dulu ya. Ketika kita melakukan dosa ya, hitungan detik sudah senang gitu. Umpamanya coreng, menipu orang, mencuri ya, sekali dapat uang dan dia kabur kan senang gitu ya, tapi senangnya sekecil ya, berapapun yang dicuri ya, berapapun yang dicuri tak bisa sekecil. Ternyata kesenangan itu adalah tidak ada ya. Jadi intinya kesenangan itunya berarti kesenangan yang dimaksud yang Allah larang ini. Ketika melihat ada sesuatu yang Allah larang, senang pada punten, senang
Tapi elantor sampai dia melupakan kepada ibadahnya, tak pernah sholat, tak pernah puasa, tak pernah yang menjalankan perintah-perintahnya. Itu lalai, malah yang dilarang dikerjakan. Itu senangnya. Jadi malam-malam kan punya si ngefly diskotik. Kalau tadi itu seakan-akan surga. Ya, kesenangan itu nanti Allah akan balas. Dengan cara apa orang laki-laki seperti itu akan dimasukkan, dicelupkan ke neraka. Tapi yang kak boleh marah. Tanya kisah boleh. Marah, saya pernah jawab. Kan lembut itu jaman senang jangan senang. Sampai tak aja, sampai tak melakukan perintah-perintah Allah. Senang orangnya apa? Coba rasa kisah deh, nggak kayak ini senang. Subuh mulai kan, tak tersisa. Malah saya buat nanti penyesalan. Na'udzubillah. Mailan dari keadaan itu musannif dalam hal keadaan itu. Fa'alam ayyuhal akhi al-aziz, inna dzikran nar syadidun. Kemudian al-Imam Hamamizah, ayyuhal akhi, ya, wahai saudaraku yang mulia. Jadi tujuannya kepada kita, ya. Inna dzikran nari, saungkuna mengingat atau menyebut-nyebut neraka saos syadidun adalah sangat pedih, sangat pedih, sangat menyeramkan, ya. Sangat menyeramkan. Kun mereng neraka, karena pun serem neraka, senang, ya. Fakaifa halu man ra'a faruyatuhu syadidatun, ya. Coba bayangati, mikirin atau disebutkan neraka, kita sudah enak, kita sudah serem, ponakoen, ya, poncek, dan yang berkaitan kalaupun tak senang penderitaan. Kun mereng tentang neraka. Bagaimana ketika na'udzubillah kita nanti, ya, di akhirat kelak menjadi pelaku, menjadi orang yang melihat neraka yang sesungguhnya. Cek kun ngeding seputakin neraka saus ampun serem. Pernah pas nabus. Na'udzubillah, ya. Ala naril jahim. Puna-puna bos, ya. Abdu tak pantas masuk surga, tapi juga tak kuat, ya Allah, neraka. Karena kunyaman neraka seputakin pun serem, ampun menyedihkan, ya, ampun naho, ya, pernah boleh pas ngabas, ya. Kemudian Ibnu Musannif fakaifa halu may yadkhuluha khalidan, ya, may yadkhuluha khalidan fiha abadan, ya. Bagaimana juga kalau seandainya na'udzubillah kita bukan hanya melihat, tapi kita menjadi orang yang menghuni neraka garsa. Mereng saus takut, pura-pura gabus, pura-pura kita pas yang menjadi penghuni. Na'udzubillah. Moga sisa umur yang Allah berikan kepada kita saja menjadi umur yang manfaat barakah, senuju dengan husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Kemudian dari saking sangat pedihnya di neraka, falau nuzirat az-zabaniyatu ila ahli dunya marratan lahalaku, ya, apabila ditunjukkan siapa malaikat zabani ila ahli dunya kepada ahli penghuni dunia satu kali, lahalaku, maka akan hancur. Dari saking serem, dari saking pedihnya. Jadi setong bayi malaikat zabani, sing ngurusin neraka. Sayyidul Muhammad itu kan ketua malaikat Malik. Setong saos pas mewujudkan dirinya ke Cak Walid zabani, ya, maka benih kuncak pada seancur setujun cuna akan hancurlah lakum min haibatihi, dari saking tahun. Jadi dari saking tahun dekat
malaikat penjaga sing ngurusin neraka. Bahkan iki saiki dalam bahasa Isul Anbiya wal Mursalin saya pernah lenjelenan ke neraka. Oleh itu kan setiap nabi dan rasul ya kalian tuh pernah mengalami Isra Mi'raj. Nabi Isa alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, ya, Nabi Muhammad langkung-langkung alaihi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Langkung-langkung ketika entar ke neraka kan tetap assalamualaikum. Assalamualaikum ya Malik. Ajawab malaikat Malik, waalaikumsalam. Janggolang. Nabi Isa buru kan? Buru. Ya Malik, bentau aku. Engkau Isa. Engkau Isa. Allah menjawab salam. Janggolang ya Nabiullah, janggolang ya Rasulullah. Kalian itu jawaban si paling halus. Kanjeng Nabi. Penoleh bu abu. Ajawab salam saos pun nau na'udzubillah. Walau hubbat rihun min riyahi jahannam ya li ahli dunya lahalaku min nasri rihiha. Ya. Dan jikalau dipercikkan satu bau, ya, hempaskan satu bau, ya, bau apa matu dan bau nah dari bau neraka dekat penghuni dunia, maka mereka akan hancur. Benikun anu ki hancur bau kan. Jadi janggolang neraka pas akan tut tapi kali itu kan neraka, maka akan hancur penjagaan itu. Kenapa? Minnas ni rihiha. Karena saking busuknya bau dari bau neraka. Cek busuk. Ya, kalau itu kita ngano hal sebusuk agak dia umpama apa hayuan sing pun mate namanya. Betang pun tak tahan. Neraka adalah puncaknya bau-bau busuk kali. Tapi menabi dihempaskan bau neraka dunia maka ancor apa karena saking cek bau nah saya gitu. Ya. Kemudian walau wudi'as aghlaluha, dan jikalau diletakkan aghlaluha apa belenggu atau namanya apa? Menabikan yang polisi itu namanya borgol ala ra'si jabalin, di atas gunung yang tinggi, min jabalid dunya, dari gunung sebagai dunya ladab, ya, maka niscaya akan hancur gunung galisa. Mithnal milhi fil ma'i, sebagaimana hancurnya garam menepi pemasuk dekat air. Berarti tadok sisanya itu. Benikun berkeping-keping di air. Ya. Kalau itu di dahsyatnya neraka. Borgolnya saus ketika saya bawa gunung letup gula benikun hancur. Ya. Tapi apa bahasanya? Cianjur. Bahkan diibaratkan bagaikan garam dilarutkan dalam air, maka tanpa sisa rasa beda, ya, tapi garamnya tidak ada. Kan itu sekseng yang ulang. Bentuknya sobung, rasanya gak bisa beda. Kita pun naudzubillah, ya, orang kafir, orang yang fasik akan dimasukkan ke dalam neraka oleh Allah. Dan rumah cewek setiap ada sekali. Mudah dipus beken dalam neraka kan ancor. Kita ancor, kita berkeping-keping dan akan merasakan sakit. Bentuk kita tidak ada, tapi sakitnya masih ada. Bagaikan garam, kayak bentuk garamnya tidak ada, tapi manis apa mun acen enggak bisa. Pedih jadi, sakit jadi. Kita akan rasa naudzubillah. Ya, orang-orang kafir dan orang fasik akan rasakan. Ya. Kemudian walau qatras ila dunya qatratun minaz zakum latakaddarat ma'isyatu ahli dunya. Ya. Dan jikalau ya
menetes satu tetes dari zakum. Zakum itu adalah makanannya orang ahli neraka. Tentunya mana makanan berarti paling tidak enaknya makanan. Menabi nang surga kan buah khuldi, tapi yang dilarang oleh Allah. Menabi neraka namanya zakum. Zakum itu makanan yang untuk ahli neraka, penghuni neraka. Ya. Jadi ketika diteteskan satu tetes saja, ya, dari apa? Dari zakum, makanan. Berarti bermakna minuman juga, bermakna pakaian nanti. Jadi sesuatu yang dimiliki oleh ahli neraka. Kan setetes maka akan keruh sejenak deureun sebeda etunya. Suam. Berarti mun kita deureun sebagian dari toki pancaman, berarti punten. Ya. Sareng Allah zakum tak tetes lagi. Menabi diteteskan maka semua makanan yang ada di dunia ini akan semuanya keruh. Ya, keruh maknanya pun enggak itu kipaka pahit, bukan tak nyaman lagi. Lidzalika fama halul ladzi kana libasuhum wa ta'amuhum hada. Ya. Debun musannif melan dari kadin toh, maka bagaimana keadaan orang-orang yang dimana bajunya, makanannya setiap hari itu adalah zakum. Wong setetes aja diturunkan ke dunia, tadi itu detik leko, ya, detik pahit, ya, detik coba, ya, detik tak say. Loh itu pas kita pakai, orang-orang kafir dan orang fasik akan dipakai, guys. Ya, mereka akan memakan zakum itu, mereka akan memakai zakum itu, ya. Dermas. Hada fandur, maka perhatikan kaifa yakunu haluhum. Maka perhatikan, renungkanlah, tadabburilah ketika hal itu terjadi. Berarti maksudnya musannifnya kita kuatkan keimanan dan ketakwaan, jangan sampai menyembah selain Allah dan jangan sampai menjadi orang-orang yang fasik. Kemudian ruwiyah an Abi Darda an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sallatu ala ahli nari al-ju, sallatu menguasai ala ahli nari, atas penghuni neraka, al-ju apa lapar. Wa adzabul ju'i yakunu alaihim ashaddu min sa'iril 'adzab. Di neraka kelak, jadi siksaan yang paling pedih di antara siksaan-siksaan yang ada adalah rasa lapar. Ya. Fayabkuna wa yatlibuna at-ta'ama. Maka menangis siapa penghuni neraka, wa yatlubuna, ya, dan akan mencari mereka semua at-ta'ama kepada makanan. Fatati az-zabaniyatu bidariya. Ya, maka lalu mendatangkan siapa para malaikat zabaniyah, si alatinin orang neraka gitu, ya, dengan makanan seanya magdoniya, wa huwa hashishun fil bariyah, ya, menampilin itunya kalian to enyamaki rumput, tapi rumput mengandung racun. Napa menampilin kalian? Jadi ada dedaunan yang mengandung racun, ya. Hashish fil bariyah, menampilin di daerah Jazirah Arabiyah. Jadi rumput mengandung racun. Idza akalahu al-jabal, ketika memakanhu kepada hashish fil bariyah, al-jamal apa unta, wa waqa'a fi halqihi, dan sudah sampai ke tenggorokannya, mata, fayamutu, ya, mata, maka akan mati unta tersebut, fayamutu, atau akan mati sekarang. Jadi kemungkinan besar, kemungkinan kecil hidupnya. Jadi rumput, jadi itu makanan dari orang-orang yang menjadi ahli neraka. Fa idza akal ahlun nari dzalika ad-dunya wa qafi qulubihim. Akan tetapi ketika para penghuni neraka ketika memakan dori kaisa, ketika ampun nyampe dekat tenggorokannya, tolabu ma'an, ya, minum mas, karena pelekat lestari ya, belum lestari memakan dori kaisa, kemudian sampai di tenggorokannya, ampun posang dekat tolabu ma'an, mereka mencari ini. Fayatuna lahum bisyurbatin min ma'in hamimin, ya,
maka malaikat Zabaniyah mengambilkan air untuk ahli neraka yang terbuat dari ma'in hamim, dari api, dari air yang ngalkal, tapi ngalkal itu mendidih, ya ki, ngalkal gitu. Jadi air sengal, mana orang neraka, penghuni neraka adalah air yang mendidih, ya, air yang mendidih, benih air enggak, gitu. Air yang mendidih itu minuman dari ahli neraka. Lestari ada air, ya, ngakan, kemudian minum. Minumannya adalah air yang mendidih. Merasa orang pun paling tak say, kemudian kita minum air yang mendidih. Dari saking panas, faida qarabu, ya qaribu. Oh, berarti faida qarabu al masyrabati ila afahim, ketika mendekati, ya, mereka ahli nar, dekat minuman itu, dekat namanya mulut-mulut mereka, dzabasluhum wujuhihim, maka seterjena meleleh teking dari wajahnya. Jadi enom jangan langgar itu, naudzubillah. Jadi kita enom sudah ada karin tompon aku lihat situ aja, terus saking panas sama meleleh situ aja, teking dari wajah-wajah ahli neraka. Ya. Kemudian wa waqa'at min siddati hirarati dzalikal ma'i, ya, dan berguguran, ya, jadi namanya mana, meleleh dan berguguran dari saking sangat panasnya air tersebut, ya. Faida syarabu qata'at am'a'uhum, ketika sudah itu masih mendekati, sudah meleleh setelah teking dari wajahnya, ketika diminum apa yang terjadi oleh ahli neraka, minuman ahli neraka, ya, maka qata'at am'a'uhum, ya, maka akan terputus usus-usus fi butunihim, di perut-perut mereka. Jadi pon-pon enom, usus-usus yang ada di dalam perut semuanya akan terputus. Menikun namanya usus buntu, ya. Bitus utusa ekel tokel. Kenapa? Karena saking panas dari minuman tersebut, ya. Fayanzuruna wa yatatarra'una ila Zabaniyah, ketika tadi saat di neraka malah memandang malaikat Zabaniyah, penjaga sealatinin ahli neraka. Wa yatatarra'una las mamelas fatakulu, ya. Maka lalu berkata siapa malaikat Zabaniyah lalu kepada mereka, alam ya'tikum nadhirun fit dunya. Tilas melas memandang malaikat Zabaniyah, las memelas. Cek seakan-akan ngoceh, "Mahar malaikat tolong kok. Cek pedih naseksa dia. Anggap cek pedih dah." Ya malaikat. Tapi apa yang dikatakan malaikat, karena Allah memang cabut rasa kasih sayang dari malaikat yang menjaga neraka. Allah cabut itu, ya. Sombong, rasa kasihan sombong. Tak ada nabi polisi kadin tuan, bukan sombong rasa kasihan karena Allah cabut rasa kasihan tersebut. Maka malaikat menjawab, alam ya'tikum nadhirun fid dunya, ya, kan sudah didatangkan kepadamu kanjeng Nabi Muhammad yang sudah membawa risalah Islam. Ini larangan, ini perintah untuk menyembah Allah, untuk tidak mensekutukannya. Sekali itu malaikat aja apa, ya, fayaquluna bala, engki malaikat, walakin lam nasma kalamar rusul, engki tapi artinya tak rem memerang, tak ding mengeding, padahal pun ngeding, tak rem memerang budak kanjeng Nabi, walam nusaddiqhum, dan aku tidak membenarkan. Itu adalah jawaban ahli neraka, tapi dari golongan orang-orang kafir. Untuk kita bagaimana? Berarti kan sami sudah ada debu dari Al-Quran, dari kanjeng Nabi, dari para alim, para ulama, menabi akhir zaman itu kalah sudah. Ya, kalah dengan apa? Dengan kata-kata yang lain, kata-kata artis, kata-kata orang yang kaya, yang berkuasa, kalah. Walaupun janggolan, saya jelaskan itu debu kanjeng Nabi. Oh iya, biasa saja.
billah. Sebenarnya kan ini adalah Al-Qur'an. Kada terdawuh Kanjeng Nabi. Oh deh. Tapi yang pas recan Jokowi, recan Pak Bupati, masa Abu Tadil sekali tuh. Ya, naudzubillah. Di akhir zaman ampun sekali itu. Dan mereka tidak mempercayai, mendengar tapi seolah-olah tak mendengar. Ya. Dan percaya tapi dia tidak membenarkan. Ya. Fatakula zabaniyah al-an. Ya. Karena kamu seperti itu ketika di dunia, la yufidukum al-jaz'u wat tadarru, maka tidak ada gunanya lagi keluh kesahmu dan tadarru itu. Dan mau naturan mana? Teraleman saja. Tadarru itu teraleman. Pengen dikasih hani. Maka keluh kesah dan tadarru itu tidak guna-gunanya lagi dengan para malaikat. Tsumma yatadarra'una ila Malik. Karena pun zabaniyah sebagai apa? Sebagai pelayan dari ahli neraka ampun tak bisa sobo, ya akhirnya orang-orang ahli neraka kadin toh entar dekat malaikat Malik sebagai pemimpin. Ya, ketika entar ke malaikat Malik falam yajibhu, ya, maka malaikat Malik tidak menjawab rasa minta belas kasih itu dari ahli neraka alfasanatin selama 1000 tahun. Faidah tambah alfu, maka ketika sudah sempurna 1000 tahun yaqulu Malik, maka menjawab siapa Malik kepada mereka, innakum makituna fiha, ya, sesungguhnya kamu akan menetap di neraka itu. Tetap walaupun kau sudah menyesal dan sebagainya, lambat sudah tidak bisa. Tumma, kemudian karena ampun dekat sebenarnya tak mempan, ya, kemudian dekat malaikat Malik sebagai pemimpin penjaga neraka tak mempan, maka ketika kali ahli neraka tumma yatadarrauna ila Allah taala, kemudian bertadarru mengharap belas kasih dari Allah. Lah ini kali tong menurut ini itu nyelam terus belas kasih dari orang kaya, terus belas kasih dari orang terkenal, terus belas kasih dari orang-orang mempunyai kejayaan, kekuasaan. Loh, akhirnya pun terakhir, ya, tsumma yatadarrauna ila Allah taala, puru nikah mator ngarep belas kasih dari Allah. Wa yaquluna Rabbana wa labas alaina shikwatuna wa kunna qauman dhalin. Rabbana akhrijna minha fa in 'udna fa inna zalimun. Ya. Jadi ahli neraka kemudian berkata kepada Allah, Rabbana wa labas alaina shikwatuna, telah mengalahkan alaina atas kami shikwatuna apa celaka kami. Wa kunna, dan ada kami qauman dhalin, termasuk kaum yang sesat. Rabbana akhrijna, ya, maka keluarkan kami ya Allah minha, dari neraka ini. Fa in udna fa inna zalimun, ya, fa in udna fa inna zalimun. Ketika sudah engkau mengeluarkan kami dari neraka ini, aku janji ya Allah, aku tidak akan pernah melanggar perintahmu, aku akan menjauhi segala laranganmu. Ya, katanya ahli neraka. Ya, yakni anna in fa'alna ma'syatan ba'da dzalika fa'adkhalna wa'adzabna bi anwa'i 'adzabi jahannam, ya. Ketika kami keluar dari neraka ini, ya, kemudian hidup lagi di dunia, dan kami akan mematuhi semua perintahmu dan akan menjauhi laranganmu ya Allah. Kalau kami tidak patuh, maka kami siap dikembalikan lagi ke neraka, ya. Siapapun orang ahli neraka. Akhirnya lestari kadin Allah menjawab dengan kuasanya, dengan khitabnya, thumma yaji'ul khitabu minallahi ta'ala ba'da alfi sanatin, ya, ikhsa'u fiha wa la tukallimun, ya, ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Ternyata Allah juga sudah menutup, ya, pintu taubat, ya, ikhsa'u fiha wala, sudah kamu diam sudah di sana, uskutu fiha wala tukallimun, siapa tak boleh, nenenglah,
Tadakunan benar pun tak apa boleh. Dia pun Allah iksa'u fiha wala tukallimu. Dia pun Allah sudah ada, ditutup sudah. Ya. Mengenang benar. Tak usah banyak abentah. Nikmati siksa itu sudah. Ya, rasakan sudah siksa dariku itu. Ya. Dia pun Allah. Dia pun Allah. Fa innaha lisat maqama su'al. Karena seumur saya beri tempat bernegosiasi. Kalau di dunia kan masih bisa. Aku boleh salah orang seorang kan boleh ki umi, seorang lagi abi. Oh iya nak. Aku boleh itu sakit beritunya tapi astagfirullah bisa gitu. Bisa, tapi ketika sudah selesai roh dan jasad kita sudah berpisah, ya kita sudah di alam akhirat, maka semuanya sudah terlambat. Na'udzubillah ya. Kemudian ketika sudah di akhirat, maka bukan waktunya negosiasi lagi, sudah tidak ada. Wa kunu dzalilina. Mereka itu semuanya termasuk orang-orang yang hina. Bu'ada'a ya. Karena mereka itu jauh minni dariku ketika hidup di dunia. Ketika janggolang, ketika ode ini itunya banyak, se tak nistaki, se tak berniat untuk mendekatkan dirinya kepada sang penciptanya, maka nanti ketika di alam akhirat kebalik sudah. Ya, seterusnya akan tidak ada, maka yang akan dituju adalah Allah. Ketika inilah ya Allah memberikan hitopnya, jadi tidak usah banyak ngomong. Ya, karena di sini bukan tempatnya negosiasi. Kamu sudah ditetapkan sebagai orang hina, na'udzubillah, karena jauhnya kamu dulu ketika hidup dunia denganku. Allah wa ba'da dzalika la yaqdiruna 'ala takallumi. Setelah itu ahli neraka tidak mampu lagi untuk berbicara. Wa takunu aswatuhum kaswatil hamir. Maka ketika itu suaranya orang-orang ahli neraka adalah seperti keledai. Tidak bisa mereng boleh, tak jelas semua. Fayakunu mahrumina. Maka mereka terhalang min jami'il khairat, dari semua kebaikan-kebaikan. Jadi tak bisa na'udzubillah. Mungkin nanti Mas Levi ahli surga mau jalan-jalan ke neraka, tidak boleh Mas, tidak boleh ya, karena sedikit pun pintu kebaikan untuk ahli neraka tidak diberikan ya. Wa'lam ayyuhal aziz, dan ketahuilah ya wahai saudaraku yang mulia ya, annahu la yumkinu wasfa jahannam bikamaliha. Sesungguhnya tidak memungkinkan untuk mensifati neraka jahanam dengan kesempurnaan. Fa kaifa yumkinu al-bukthu. Maka bagaimana mungkin juga diam fiha di dalam jasa'atan itu sebentar ya. Ini alasan bahwasanya nanti di neraka adalah akan selamanya ya, tidak akan sebentar-sebentar. Na'udzubillah. Jadi neraka ceam gitu ya, ceam gitu, kecuali ya bagi orang-orang yang memang beriman kepada Allah ya dan Rasulnya, maka insya Allah nanti ekais ya, ekais menyebabkan syafaat. Jadi masuk surga, masuk neraka esesari ini ya, tapi yang ulang esesana nggak kena yang ulang. Ini juga maksudnya meskipun kita kaum muslim, man qala la ilaha illallah qad dakhala al jannah. Barang siapa yang sudah menyatakan la ilaha illallah, maka nanti pasti masuk surga. Ya, semua. Ya. Akan tetapi esasana gila, bayangkan neraka katia yang digambarkan tadi. Posisi rasa mampu, posisi rasa kuat. Ya, na'udzubillah. Ya. Kemudian waruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ada riwayat lain dari hadis dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang keterangan neraka. Inna narakum, sesungguhnya nerakamu ya, hadhihi juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam. Sebenarnya inna narakum, sesungguhnya apinya kita, kamu, dalam Kanjeng Nabi, maksudnya apinya ya berarti api yang ada di dunia ya. Jadi
api yang ada di dunia itu adalah satu bagian dari 70 bagian api yang ada di neraka. Wa narukum hadhihi qad tufi'at sab'ina marratan. Ya, jadi api yang ada di dunia sepaling bulat, sepaling panas sudah, itu merupakan satu dari 70 macam api yang ada di neraka. Akan tetapi api yang di dunia ini sudah 7 tahun, 70 tahun dipadamkan. Jadi apoy sepon namanya apoy sepon epadein. Ya, apoy sepon epadein. Makanya bahasa yang kita masyhur mendengarnya bahwasanya apoy yang ada di dunia ini adalah asapnya api neraka, asapnya. Ternyata gak ada itu keterangannya, karena itu memang dari neraka. Dari 70 jenis api yang ada di neraka setong petoran gitunya. Tapi 10 petoran oleh Allah dipadamkan nomor selama 70 tahun. Itu dipadam api kan itu. Seperti itunya kan itu ya. Tsumma ukhrijas ila dunya ya, kemudian dikeluarkan dekat dunia. Jadi apa seperti itunya ampun cek panas sekali kali itu ya. Pun apa boleh apa saya boleh neraka ya. Kemudian kak itu dalil terakhir tentang gambaran neraka ini waruwiyah, dan diriwayatkan fil athari di dalam athar lau anna wahidan min ahlin nari akhraja ya, lau jikalau anna wahidan min ahlin nari, sesungguhnya satu orang dari ahli neraka itu keluar terlempar wa taraha ila jawfi narid dunya ya. Jadi ada satu orang ahli neraka ya, kemudian dia dilemparkan ke apinya dunia ya, dari api neraka ke api dunia ya. Akhraja wa taraha ila jawfi narid dunya lanama fiha, maka asharen orang ahli neraka itu akan tidur 70 sanatan 70 tahun ya. La yanqalib atau la yunqalab, la yanqalib min janibin ila janibin akhar. Mun maturna asaren ngerok tak likulian, berarti gak ada cek jenyaknya, berarti nama mun asaren cek nama mun matur ngidem, cek ngidem. Jadi ahli neraka ya, keluar bi Allah ya. Kemudian pas toran ketunya, keluar ketunya pas esabut, pas panggeng nang apoy sekolah panas sekolah itunya malah asaren ahli neraka kan ya. Berarti betapa dahsyatnya panasnya apoy neraka, karena ketika keluarga apoy itunya malah tidur ahli neraka, cek nyaman aja ya Allah. Apoy nyaman ya, sabaina sanatan la yang qalibu, bahkan tak gerak ya, tak reng-mereng sini tapi ngerok ya. Min kamalil istirahah, dari sempurna istirahat. Berarti nih suara kesopong kesempatan untuk tidur pecetak apa boleh naudzubillah ya. Kemudian a'adu ya, kali itu doa musannif kita aminkan a'adu, mudah-mudahan aku memohon perlindungan, aku memohon perlindungan Allah kepada Allah, wa iyyakum dan kepada kalian semua, minha dari neraka, bilutfihi dengan halus dari ketetapan Allah ya, wa karamihi dan kemuliaan Allah. Muka doana Al-Imam Hamadi Zada dekat kita saja, beliau memohonkan kepada Allah agar supaya kita terhindar dari api neraka. Amin Allahumma amin. Sekali toh muka dari awal sampai akhir detik ilmu senafi terbarokah, dan kita setuju dengan ngawalihin dekat ilmu tentang ahli neraka atau penghuni neraka kali toh muka kita setuju bisa terhindar, bisa terlepas dari api neraka. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ولو نشاء لطمسنا على عينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون صدق الله العظيم ربنا انفعنا بما علمتنا علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتي لنا في ديننا آمين يا رب العالمين بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد